34, sawuqala kuvesi 8. The Book of Chronicles, chapter 34, verse 8. Izikronike zesibini, chapter 34. Isihloko ndaba sale vesi sithi ulawulo lukaYosiya. Verse 8. Ngomnyaka we-18 wobukumkani bakhe, ekulihlambululeni kwakhe ilizwe elo nendlu leyo, wathuma uShafani unyana ka-Atsaliya noMahaseya umphathi womzi noYowa unyana kaYowahazi umkhumbuzi wezinto zakomkhulu ukuba bayihlaziye indlu kaYehova uThixo wakhe. Beza kuHilekiya umbingeleli oyintloko, bayinikele imali ebiziswe endlini kaThixo, abayibuthayo abaLevi, abagcini mnyango, eyabe ivele esandleni sikaManase noEfrayim, nakumaqondolo onke akwaSirayeli, nakuwo onke amaYuda namaBhenjamin, babuyela eYerusalem. Esizawuphela loo ndawo, eyona ntloko vesi ibiza 8, ekuyihlambululeni kwakhe. Wahlambulula isizwe sonke sakwaJuda, wabuya wahlambulula iYerusalem, umzi kaThixo. Esizawuthetha apho ke xa ixesha belikhona, ngohla ndizawuyeka ngoku. Nalo ke ilizwi emasihambe nalo lanamhlanje. Umkhonzi kaThixo uYosiya ungene kukumkanini at the age of 8 years. At the age of 16 years wayithatha intliziyo yakhe wayinikela kuThixo. As young as he is, wenza into eyayivele kwimihla yangaphambili kuyisomkhulu ukhokho wakhe uDavid. Ngoba uDavid uthanjiswe at the age of 16 years. Yena uYosiya, age of 16 years, uthatha intliziyo yakhe uyinika uThixo. Waqala wahlambulula ilizwe, wahlambulula abantwana bakaThixo, wabuya wahlambulula itempile. Awugqiba ukuyihlambulula itempile, nabanye baloo nto leyo uThixo ebesemkile, wabuya uThixo wawabhekisa amehlo akhe endlini yakhe iYerusalem, ngoba kukho umntu othathe intliziyo yakhe wayinikela kuThixo. Ngomso sobe sithatha iintliziyo zethu sizinikela kuThixo, sihlambulula le tempile, siyihlaziya ngokutsha. Ngokwamanye amazwi, imishini yangomso ne-team yangomso ithetha ngo-restore, no-rebuilding and healing. Sizawuthetha ngokonyulwa nguThixo, sithethe nge-rebuilding, ngokwakhiwa nguThixo, ngapha koko sithethe nge-healing, ngokuphiliswa nguThixo, ngoba eyona njongo sifuna uThixo anyange izikazi ziminyaka abathe abantwana bakaThixo bagaxeleka kuzo ngenxa yobude bendlela. Sifuna uThixo abakhe kabutsha abantwana bakaThixo. Sifuna uThixo abonyule kwakhona abantwana bakaThixo. Ibizawuba lapho. Inkosi yoxolo, Inkosi yovuko, sikelele ukushunyayelwa kwelizwi lakhe. Yesu Kristu Nkosi yethu, amen. Dumani Yehova.